asini roha madihamu, dohot damai na siyan debata amay. Dohot siyan anakna, Jesus Kristus Tuhani. Amen. Shalom. Horas madihamu amanami inanami, hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Mauliatema di haradeon ni rohamuna, lahoma dohot itangiang dohot pamujion bodarina di borgenon. Di bagasa kaporsyaon, say di pasu-pasu Tuhanima parsaorata rap dohot Tuhani. Bahen hasangapon di guwarna nabadiyay. Tatangihon mahata ni Tuhani, turpuk si jahaon di bodarina, dihita borgenon. Ima na tersurat di Matius 5 ayat 10 sahat rodi ayat 20 namadok songonon. Hamudo sirani tanoon. Alay mono tungga bihabbar sirai. Aha mabahenon paacipon. Datung nahaseya bei. Sibolok kono ton nama tubalian asa didegay halak. Hamudo panodang ni Portibion. Dang tarbahin sosay patar huta na di atas dolok. Dang dihukupon halak apang tupalito na ginalahan na. Tugidjang ni parpalito waddo dibahen asa disodangi sa luhut na dijabui. Naeng songonima marsinodang palito muna di jolo ni halak. Asa diida akapapahenan muna na denggani. Asa dipuji na sida ama muna na di banua gijangi. Unang ma diripu rohamuna ahuro mangarupakon patiki. Manang hatanya ka panurirang ipe. Dang roau mangarupakon. Napajong-jok ko doaw. Ay hatana sitong do na hudokot tuhamu. Rasi-rasa siga langit dohot tanoon. Nasotu pasiga siya patiki ng gosada si siya manang sanggurit pe pay masaut sa luhut nay. Asama nangise na mga rupakon sada siya nakapatik na umet-meti jala di podahon ni tujolma. Ima guwaron na met-met di haracaon banwa gicangi. Alay na mangulahon jala mga charhotsa. Ido guwaron na balga di haracaon banwa gicangi. Ay hudok matuham. Molo so adul dumenggan hatigoran muna, siyan hatigoran niya kasiboto surat dohot parise. Dang habongotak kamu haracaon banwa gicangin. Ido sahat ni turpuki. Martua mana tumangihon hata ni debata. Jala na upeopsa. Amen. Jamo kadongan tapauduk tapaserep marohatta tuadupat di debata martangiang mahita ali debata
Debatana huso bahami, jalan aku hapor syahami, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Hupuji hami magwarmo na sunbadyay. Alahodo, natotong sumarihon ngolo nami. Marsangap maho ali Tuhan, marmulia manang guarmu. To pamangulo nami Tuhan, manotong mamuji pasangapon ho, marhiti panggulmito di ngulo nami. Tuhan nami, jala di bata nami. Huhamulati ho kami sudi, panarihononmu, pangaramotionmu, parmudu-muduonmu di gulmit ni ngulo namion. Basa doho Tuhan, dinasa natino pami. Disari hokodo, gulmit ni ngulo nami, disipanganon, di parabi tok petahe. Ala di Tuhan, moliate ma diho, disaluhut nai. Talumobi di bagas sa sadaryo nali Tuhan, diramoti hodo hami, dia kagulmit ni ngulo nami doho ragam ni ulaon nami. Sa pasu-pasu manasa na huula hami Tuhan. Asa gabi pasu-pasu di gulmit ni ngulo nami, marhiti parulaon nami. Jala di bagasan partikyado nali Tuhan, ado orang sopeak kami di podoman nami. Rodo hami tu adopanmu adi Tuhan mamuji pasangapoko. Mamuji pasangapon guarmu nasun badihay marhiti edi puji-pujian. Syuak songo dinang martangyang tu adopanmu. Jala dinahubigi hami nang dohot hatam na badihay. Pasu-pasu matuhat parsauran nami na badihay rap dohot ho. Arahon tugu-tugu hami. Asama notok kami Tuhan. Marsaor dohot ho, mamuji pasangapon guarmu na badiye. Tuhan nami jala di bata nami. Tongon diari marsugut, ari na pinarbadiaan mi. Ima ari minggui. Ari nami laho marsaor dohot ho marhiti-hiti parmingguan nami. Taiti roha dohot pikiran nami Tuhan. Tuktuhi bukbahi roha do pikiran nami gaduk marsada-sada. Asa hulio kami roha pikiran dohot tiki nami marsaur dohot ho di tonga-tonga di bagas ni huriam. Di tonga-tonga di bagas corom na badiay. Asa dapat kami pasu-pasu na siyak ko Tuhan. Tuktuhi bukbahi roha nami. Asa reta kami. Marsaor mamuji pasangapoko. Di hari Minggu na badiay, di bagas corom na pinarbadiaan mi. Tuhan, token nari mangulon mahami siya nasa ulaon nami. Naing piak mahami di podoman nami. Ramoti mahami Tuhan, jagay mapamatang dohot di nami. Padaw hami siya ragam di parbarado siya nasa sakap di sibodispe. Hehe hami dari marsugut. Laku memuji pasangapon guarmu na sunbadiyay. Tuhan nami jala di bata nami. Dengan marujung sa minggu pardana di ngolo nami. Basado ho, disalu gulmit di ngolo nami. Diramoti ho do hami Tuhan. Ala di hupuji hupasangap hami ma. Guarmu na sunbadiyay. Alija hupa debata amanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Marsangap maho ali Tuhan. Urasi mahami siya nasa pardosaon nami. Tangihon matang yang nami. Holan mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiya kami. Amen. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadiama. Nama dongani. Jala mamasu-masu hamu saluhutna.
Amin. Shalom. Horas.